Shalom na mi tso Singapore Zion Church. Meda akpe na Mawu ɖe conference alo kpekpe gã ya ta eye meda akpe na ame yiwo ke wona be kpekpe ya hã ete ŋu dze edzi. Evivi nam ŋutɔ be mekpɔ mi ŋkeke eve yiwo ke va yi. Togbɔ be mímedo go ŋkume kple ŋkume o hã gake. Eya ta edzrom vevie be mava ne míado go kple ŋkume kple ŋkume madidi o. Medo gbe ɖa be mía katã míate ŋu ava ƒo ƒu ɖe Korea ne míama Mawu ƒe amenuveve veve, ne míakafui le ɖekawɔwɔ me, ne míagasubɔ hã ɖekae. Togbɔ be nukpekame aɖewo va va hã, mexɔ ma mexɔe se be Mawu la edzra eƒe lɔlɔ̃ mavɔ la ɖo kple eƒe yayra kple eƒe amenuveve ɖi na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Eya ta be míato egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me la, medo gbe ɖa eye mebia be Mawu ayi dzi anɔ mia yram eye wòana mi amenuveve. Eye yayra ma la neyi dzi wòava ka míaƒe ƒometɔwo kple míaƒe hametɔwo, míaƒe dukɔ yiwo ke me míle eye mebia Mawu ƒe kpɔtɔtɔ na ame sia ame va ɖe se ɖe ɣeyiɣi ke me míagado go ake. Eya ta medi be ma afia mi nane tso nyɔnu woame etɔ̃ aɖe ŋuti eyiwo ke wonɔ anyi le Yesu ƒe dzidzimea me ƒe ɣeyiɣi gbãtɔwo me eye míele Biblia srɔ̃m, ŋɔŋlɔ kɔkɔe la eye eyae nye Mawu ƒe nya yi ke ele eteƒe pɛpɛpɛ. Eya sie tɔtete sia le eye míele esrɔ̃m elabena eya na mí agbe eye be ne míase egɔme la, be ne míate ŋu ase nyaa gɔme nyuiea eye kple kesinɔnu ɣaɣla yiwo ke le eme míate ŋu ake ɖe eŋuti la, míele nu srɔ̃m tso ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ya si ke Rev. Abraham Park eŋlɔ eye míele nu srɔ̃m tso agbalẽ etɔ̃lia me eyi ke nye nubabla ƒe akaɖi si ke mate ŋu atsi o. Esi ke ƒo nu tso Yesu ƒe agbe ƒe akpa gbãtɔwo le dzidzimea me eyi ke le Mateo ƒe agbalẽ gbãtɔ me eyi ke nye dzidzime wuiene gbãtɔawo eye be eya nenɔ anyi na mí abe ŋkuɖodzinu ene la eye ke wonye agbalẽ bubu ɖewo hã Dr. Craig Blomberg ƒe agbalẽ, Dr. Warren Gorges hã ƒe agbalẽ kple agbalẽ vovovowo. Eya ta mina míalé ŋku ɖe míaƒe tanya alo Biblia ƒe akpa yi ke xlẽ ge míle egbe eyi ke nye Mateo ta gbãtɔ kpukpui gbãtɔ kɔe ɖe adelia. Ma axlẽe na mi. Yesu Kristo si nye Fia David tɔgbuiyɔvi eye David hã nye Abraham ƒe dzidzimevi la ƒe dzidzime xexlẽfiae nye esi. Abraham dzi Isak eye Isak dzi Yakob si dzi Yuda kple nɔviawo. Yuda kple srɔ̃a Tamar dzi Perez kple Zerax eye Perez dzi Hezron. Hezron dzi Aram eye eya dzi Aminadab. Aminadab dzi Nahesɔn eye Nahesɔn dzi Salmon. Salmon kple Rahab dzi Boaz eye Boaz kple Rut dzi Obed. Obed dzi Isai eye Isai dzi David fia la. Isai dzi David fia la. Míegbɔna nu ƒo ge tso nyɔnu woame etɔ̃a ŋuti siwo ƒe ŋkɔe nye Tamar, Rahab kple Rut. Míakpɔ Batseba le fi ma le kpukpui adelia. Kpukpui adelia ƒe akpa evelia. Akpa ma la le nu ƒom tso Yesu ƒe dzidzime evelia ŋuti alo eƒe dzidzime ƒe akpa evelia. Eya ta míegbɔna ŋku lé ge ɖe nyɔnu woame etɔ̃ yawo ŋuti. Eye ne míelé ŋku ɖe nyɔnu woame etɔ̃ ya ŋutia, nu gbãtɔ si ke va susu me na mía eyae nye kuxe. Ɛ̃, nu kae gblẽ le nyɔnu yawo ŋuti? Kuxe li elabena Mateo ƒe susu yi ke nɔ esi eyi ke wòŋlɔ dzidzime ya abe eya nye akpa gbãtɔa, eya hã menya be eya gbɔna nubabla yeyea ƒe gɔmedzedzea nye ge o. Gake enɔ eŋlɔm na Jewtɔwo be woalé ŋku ɖe eŋuti alo woaxlẽe. Ekɔ nɔ agbagba dzem be yeaɖee fia be Yesu si ke wowua eteƒe medidi o la, eya nye Mesaya la si ke wonɔ dzɔdzɔm. Eya ta be woaɖe eme akɔ fia la, medze be nugbegblẽ ɖeke nenɔ eƒe dzidzimea me o. Elabena to dzidzimea me la, míele ekpɔm be alo ele agbagba dzem be yeagblɔ na be Yesu la, eya nye David ƒe vi si ƒe ŋugbe wodo, si ƒe gɔmeɖeɖee nye be yae gbɔna fia mavɔwo manye ge. Eya nye Abraham ƒe ŋugbedovi la. Eya ta eya nye fia ƒe dzidzime la eyi ke Yesu va abe ale yi ke Mawu egblɔe le nubabla xoxoa me. Gake nu ka tae wokɔ nyɔnu yawo de eme? Míesrɔ̃ nu yi ta dzidzime ɖewo la woɖee wo le dzidzimea me. Gake nyɔnu ya wodze abe woawo hã nu vɔ̃ le wo ŋu. Gake nu ka tae wolé yɔ ya ƒe ŋkɔ da ɖi? Le Jewtɔwo ƒe nukpɔkpɔ nu la, eya la, mele woƒe nuɖoanyiwo nu o ta la, enye kuxi alo mele eteƒe o be woaŋlɔ nyɔnuwo ƒe ŋkɔ da ɖi nenye be wole dzidzimewo xlẽm o. Ŋkɔ ya la, wonyae nenye be womesee kpɔ o kura le nubabla xoxoa me la, wode dzesii bena wonye ame yiwo ke womevɔ̃ na Mawu alo nu vɔ̃ le wo ŋuti. Nu vɔ̃ le wo ŋu le kpɔɖeŋu me gbolo nyenye alo ahasiwɔwɔ. Ke biabia nye be nu ka tae Mawu ɖe mɔ na Mateo be nelé ŋkɔ yawo da ɖi le dzidzimea me? Edze be míase egɔme be ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ya enye ame yiwo ke wokpɔ ɖeɖe alo ame yiwo ke Mawu gagbugbɔ gaƒle ƒe ŋutinya. Nyɔnu yawo la, wotsi tsitre na ame yiwo ke Mawu gagbugbɔ ƒle. Gawu la, to nyɔnu yawo dzia, míate ŋu akpɔ nyɔnua ƒe nuku yi ke ƒe ŋugbe wodo. Eye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ya, eƒe gɔmeɖoanyi kple eƒe taɖodzinua, eyae nye be ŋugbe yi ke Mawu do tso nyɔnua ƒe nuku ŋuti. Enumake yi ke Adam kple Eva wowɔ nu vɔ̃ eye wodze anyia, eyi ke wogbe nu le Mawu ƒe nya gbɔ kple Mawu ŋutɔ gbɔ la, agbe ebu ɖe wo eye edze be woava kpe ŋkume kple ku. Enumake yi ke ema dzɔ la, Mawu ena wo mɔkpɔkpɔ, ena wo agbe ƒe mɔkpɔkpɔ to ŋugbe ya si ke wòdo na wo la me. Eye ɖe ŋugbedodo ya yi ke tso nyɔnua ƒe nuku ŋuti ta, ame yi ke nye ku ƒe dada eyi ke nye Eva, ame yi ke he eku va amegbetɔ ƒomea dzi la, eva zu Hawa si ƒe gɔmeɖeɖe nye agbe ƒe dada. Eya ta nyɔnua ƒe nukua, ŋugbedodo ya yi ke tso Zera ŋuti nye viŋutsu, enye nuku alo dzidzimevi aɖe si ƒe ŋugbe Mawu doa, enye ame bubu aɖeke o kɔ wu Yesu Kristo si nye Mesaya la. Ame yi ke akɔ agbe va amegbetɔ ƒomea dzi eye wòagbugbɔ aɖo te, agbugbɔ aƒle mí, agbugbɔ ana be katsatsa nyuietɔ yi ke le mí kple Mawu dome la negbugbɔ ɖo eteƒe eye be wòana mí agbe mavɔ mahã eye wòagba da wòagba eta na da la ƒe nuku. Eya ta le Biblia me la, teƒe woame etɔ̃ koŋ ya ƒo nu tso nyɔnu la ƒe nuku ŋuti. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me la, Mawu ena ŋugbedodo ma. Le Mateo ƒe agbalẽ me la alo le Gospelawo mea, eƒo nu tso le yi ke nyɔnua ƒe nuku ava abe Yesu Kristo ene ne wòava na mí agbe. Ke le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me hã, míekpɔ nyɔnu aɖe si vi le esi eye nuku ya ŋuti si ke míesrɔ̃ nu tsoe le Biblia mea, Yesu efia mí be eya nye Mawu ƒe nya la. Luka ta 4 kpukpui 21. Ale be nyɔnu le Biblia mea, nenye be Biblia eƒo nu tso nyɔnu ŋuti, ele nu ƒom tso ha la le nuwuwua ŋuti. Eye le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me, míekpɔ nyɔnu ya si si vi le, si me nuku ma le, si nye Zera, si le nu ƒom tso nuwuwua ƒe ha ŋuti. Esi ke nye nye kpli wò, mía ame yiwo ke xɔ nukua, esi ke nye Yesu Kristo ƒe nya. Eye ezɔ la, edze be míatse ku ma, míatse nuku ma eƒe ku. Eya ta mina míalé ŋku ɖe nyɔnu woame etɔ̃ yawo ŋuti. Eyi ke míadze egɔme tso Tama dzi. Eye eyi ke míele ŋugble dem tso nyɔnu yawo ŋutia, mina míaɖo ŋku edzi na mía ɖokuiwo be bena Mawu la eya ŋutɔ la ɖe wògblẽ nyɔnu yawo ɖi be woalé woƒe ŋkɔ da ɖi le Biblia me elabena woƒe wɔƒe le vevie le nukua ƒe vava me, ŋugbedovia ƒe vava me eye wole vevie ŋutɔ be woakpe ɖe mía ŋuti míade dzesi ame yiwo ke míenye, le yi ke wokɔ gbugbɔ gaƒle mí eye gayi ɖe dzia, le yi ke ha la le nuwuwua me la wòdze be nenɔ. Tama la, míedze si eƒe ŋutinya xoxo eye mexɔe se be mia katã la, nyɔnu woame etɔ̃ yawo ƒe ŋutinya la, ele nyanya me na mi. Nyemegbugbɔ gbɔna ŋutinyawo gblɔ ge na mi o gakea, ma aƒo nu tso nu yiwo ke wòdze be míasrɔ̃ tso wo ŋu koŋ. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe vanyenye yi ke dze le woƒe agbenɔnɔwo me le ŋutinya yawo hã me. Eya ta le Tama ƒe akpa dzia, míate ŋu alé ŋku ɖe Mawu ƒe nubabla ƒe vevienyenye ma ŋuti le dzidzimea me. Meka ana be dzidzimea neyi ɖe edzi. Nu ka tae Tama wɔ nu yi ke wòwɔ? Elabena Yuda, Onan, Shela kple nɔvia susɔeawo la, wo ame yiwo ke wòle be woakɔ nubabla alo agblɔ nubabla la ƒe nya tso nukua ŋuti na dzidzime yiwo ke gakplɔ wo ɖoa. Elabena Ruben la, srɔ̃ɖeɖe ƒe nubabla la eda le edzi. Eya ta mate ŋu ava zu nubabla ƒe ŋugbedovi la o alo ƒe ŋgɔgbevia o. Simon kple Levi la, woawo hã aʋatsotso ƒe nubabla ma la, woawo hã woda le edzi ƒe sea dzi. Eya ta woawo hã woƒe vinyenye ƒe ɖoƒe ma la, woawo hã wobui. Eya ta wokɔe na Yuda bene wòayi ɖe edzi. Gakea Yuda la, eƒe vi yiwo ke wòdzi la, wonye vɔ̃ le Mawu ƒe ŋkume. Ne ekpɔ Onan eyi ke eƒe susua eya koe nye nu yi ke eya ŋutɔ di kple nu yi ke aɖe vi nɛ la ko. Eye eƒe susu menɔna eƒe dɔdeasi yiwo ke Mawu kɔ nɛ la dzi o. Edze be míawo hã míabu tame tso ema ŋuti abe Mawu viwo ene la, abe Mawu ƒe ame tiatiawoa, abe ame yiwo ke xɔ Mawu ƒe nuku ma ɖe, ɖe míele míaƒe agbea nɔm be wòana be Mawu ƒe ŋugbedodoa alo eƒe nubabla neva emea? Míele enɔm ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Alo ɖeko míele Mawu ƒe yayrawo zãm hena mía ŋutɔ míaƒe didiwo ko, nu yiwo ke anya ɖe vi na míawo ɖeɖe ko? Ame ɖeka pɛ si ke kpɔ eƒe vãnyenye le ƒome ma me eya koe nye Tamar. Ema ta wòle be wòaʋli vevie be wòana be nu yi ke le vevie ɖe la wòate ŋu ava eme si nye be alo eyi ke nye be wòana be nukua la neva eme. Mekae xɔ Mawu ƒe nubabla dzi se? Eyae nye biabia la. Ke le ŋutinya ya me la, míekpɔe be vidzidzi ƒe fiƒode ma la, eya hã ekpɔ gome le eme alo eto eme. Ke vidzidzi ƒe fiƒode ya la, eva dzie wogblɔe ɖo esi ke wòwɔ nu vɔ̃. Gakea menye ŋutilãme ƒe veve yi ke míesena nenye be míele vi dzim o. Gake fukpekpe kple vevesese yiwo ke me wòle be míato abe amegbetɔ yiwo ke dze anyi ene bena míate ŋu axɔ nuku ma be nubabla la wòate ŋu ayi edzi. Eye míate ŋu akpɔ ema nenye be míele mawunya kakam alo evangelism wɔm. Míade dzesii be ele vevie ŋutɔ be mía akaka Mawu ƒe nya eye ele vevie be míate ŋu adzi gbɔgbɔmeviwo. Eva la, eyae xɔ fiƒode ma gake Sara hã dze be wòato eme. Ɖo ŋku edzi be Sara la medzi vi o. Nenema ke nye Rebeka kple Rahel. Gake woto vevesese kple avifafa geɖewo me bena woate ŋu akɔ ŋugbedovia eye woadzi. Bena Mawu ƒe nubabla vi ma la woate ŋu adzi. Ke megbe la, Yuda la eva ʋu eme eye wògblɔ be ele dzadzɛ ɖe wu ye. Nu ka ta? Tete Yuda kpɔ nuawo eye wògblɔ be, eƒe nya dzɔ wu tɔnye elabe nyee metsɔe na vinye Sela wòɖe o. Tso ema dzi la, megade asi eŋu kpɔ megade asi eŋu kpɔ o. Ele eme ʋum be ya mekpɔ be yi mekpɔ eƒe vevienyenye o. Gake la eya Tama la ekpɔe. Le nuwuwua la, ha la hã edze be wòate wòato vidzidzi ƒe kuléle ya me alo ƒe vevesese ya me abe le yi ke wòle Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta wuievelia me. Evelia eya nye Rahab. Ke míenya be Rahab la gbolo wònye le Yeriko. Eyi ke Israelviwo va eye woge ɖe Kanaan eye Yeriko gliawo va nɔ woƒe ŋkume. Ale be Salmon la eyae nye Boaz fofoa. Salmon kple Rahab dzi Boaz eye Boaz kple Rut dzi Obed. Obed dzi Isai alo Jesse. Rahab la woƒo fi dee. Ne míekpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta asieke kpukpui 35lia, Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 20 kpukpui wuiade kɔe ɖe wuienyilia. Ne mílé ŋku ɖe nua, Kanaantɔwo la, Mawu ƒo fi de wo. Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta 80 kpukpui 28lia. Enye ame ɖe yi ke mesubɔna Mawu gã la o eye wònye Kanaantɔ eye wòganye gbolo. Gake nu ka tae wòle Biblia me le Yesu ƒe dzidzimea me? Na míalé ŋku ɖe ɣeyiɣi ke me Rahab eʋu xɔse me. Ne míkpɔ Yosua ta eve kpukpui enyi kɔe ɖe wuiɖekɛlia, hafi ŋkutsalawo nadɔ alɔ̃ la, Rahab yi ɖe wo gbɔ le xɔa tame. Egblɔ na wo be, Menya be Yehowa tsɔ anyigba sia na mi. Ekpɔea, Israelviwo ŋutɔ kura la, womexɔe se le ɣemaɣiwo me haɖe o, gake eya exɔe se. Le ŋɔdzi si le mia ŋu ta la, mí anyigba sia dzi nɔlawo katã míele mia vɔ̃m ŋutɔŋutɔ. Míese ale si Yehowa na Ƒudzĩ la mie zu ƒuƒuiƒe le mia ŋgɔ esime mieʋu tso Egipte, ale si mietu nu kple Sixɔn kple Og, Amori fiawo le Yɔdan godoo hetsrɔ̃ wo gbidigbidi la. hã le nyanya na mí. Esi míese nya siawo le mia ŋu la, vɔvɔ̃ ɖo mí katã dzi, dzi ɖe le ame sia ame ƒo eye míele vɔvɔ̃m ŋutɔ. Elabe Yehowa mia Mawu la le keke dziƒo ke eye wògale anyigba dzi afii hã. Ewɔ nuku ŋutɔ, mekpɔe be edze abe eƒe xɔse esẽ ŋu kura wu Israelvi geɖewo, esiwo ke nɔ liʋiliʋi lim le gbedadaƒo. Esia nye nya yi ke Mawu yi dzi nɔ gbɔgblɔm na etɔwo be woaɖo ŋku edzi. Míaƒe gɔmeɖoanyi ƒe ŋɔŋlɔ kpukpuia nye Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 35 kpukpui 6. Mawu be miɖo ŋku blema ŋɔliwo dzi. Eyi dzi nɔ egblɔm na etɔwo be ele be miaɖo ŋku dzi nu si ke mewɔ be ne wòaɖe mi. Gake kpɔ Rahab la, enye trɔ̃subɔla, enye nuvɔ̃wɔla. Gake ɖo ŋku nu si Mawu wɔ la dzi eye ɖe ele yi ke wòkɔ ɖo ŋku nu si ke Mawu wɔ dzi la ta o, Mawu vɔvɔ̃ la enɔ eme eye emae míeyɔna be xɔse eye emae míekpɔ le nubabla yeyea me. Rahab la, woyɔe le teƒe veviwo le nubabla yeyea me. Gbã le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 11 kpukpui 31. Ŋɔŋlɔ kpukpuia ƒe akpa ya la, esesẽ vie, egɔmesese sesẽ vie elabena eƒo nu tso xɔse ŋuti. Edze egɔme tso Abel dzi eye wòƒo nu tso ame siwo si xɔse le. Enye xɔse ƒe dzidzime. Xɔsee na Rahab gbolo la metsrɔ̃ kple tosẽlawo o elabe exɔ ŋkutsalawo nyuie wodze egbɔ. Esia nye teƒe ɖe yi ke wòle be míakpɔ Yosua ƒe ŋkɔ le. Gake ɖe Yosua teƒe la, woŋlɔ Rahab ɖe fi ma. Yakobo ta 2 kpukpui 21 kɔe ɖe 29. Yakobo la, ekɔ Rahab ƒe xɔse kɔ le sɔsɔm kple Abraham ƒe xɔse be ɖe woyina sɔsɔ ge ene. Eƒo nu tso ale yi ke Mawu bu Abraham ame dzɔdzɔe to eƒe xɔse dzi alo ɖe eƒe xɔse ta. Kpukpui 35 ebe alea tututue Mawu bu Rahab gbolo la hãe be ele dzɔdzɔe le eƒe nuwɔna ta. Nu si Rahab wɔ lae nye be esime wòxɔ Israelviwo ƒe ŋkutsalawo wodze egbɔ la, ekpe ɖe wo ŋu na wosi to mɔ bubu dzo. Nu ka tae woyɔ Rahab le nubabla yeyea ƒe akpa vevi yawo ɖo? Ate ŋu anɔ eme be Mawu le ŋku ɖom edzi na mí hafi míava ɖo Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me, eyi ke ƒo nu tso Babilon du gã ma ŋuti kple gbolo gã ma yi ke nɔ anyi ɖe Babilon. Ne míkpɔ kpea dzia, eyae nye ŋɔŋlɔ kpukpui ɖewo yi ke woate ŋu agakpe ɖe mía ŋuti aɖo ŋku nuwo dzi na mí. Abe Yeriko le nuwuwua la, du gã ma ava zu Babilon. Le Jeriko la, gbolo aɖe nɔ anyi si ŋkɔe nye Rahab eye Babilon mee gbolo gã ma le. Ŋkutsala evee wodɔ ɖo ɖe Yeriko. Ŋkutsala eve ke wodɔ ɖo ɖe Babilon. Du gã woame eve ya katã wodze anyi alo wobɔbɔ wode ta agu eyi ke kpẽ woame adrea woɖi. Ale be gbe la nɔ ɖiɖim le Nyaɖeɖefia ta 40 kpukpui 4 be mido go tso du ma me bena womaƒo fi de mi o. Rahab nye ame yi ke do tso du ma me to eƒe xɔse dzi kple to ka dzĩ ma me kpakple yayra ƒe srɔ̃ɖeɖe yi ke va tui. Eyi ke wòɖe Salmon, ame si ke tso Yuda ƒe dzidzimea me. Eye le nuwuwu ame yiwo ke do tso Babilon la, woagbɔ awɔ yeye eye míawoe nye ha la, nye kpli wò. Míawo la míenye gbolowo. Medo taflatse be meyɔ wò nenema. Gake míawo hã woƒo fi de mí eye míenye gbolowo abe Rahab ene. Wodzi mí ɖe nu vɔ̃ me. Míele nu vɔ̃ me. Gake ame ɖe abe Salmon. Le Hebrigbe me la, Salmon menye eƒe gɔmeɖeɖe nye akpa o. Gake eƒe gɔmeɖeɖe nye be woakɔ nu kɔ tsyɔ nane dzi. Eye be woakɔ nu kɔ tsyɔ nu dzi ma ya nye be wotsyɔ nu míaƒe nu vɔ̃wo dzi. Salmon la tsyɔ nu eƒe tsã dzi kple eƒe nu vɔ̃ dzi eye wòɖee. Ɖe ema ta eya hã eva zu fianyenye ƒe dzidzime ya la, eya hã va ge ɖe wo dome. Menye le anyigba ya ɖeɖe dzi o gake le dziƒo hã. Nyaɖeɖefia ta 21 kpukpui 2. Tete mekpɔ Yerusalem yeye, du kɔkɔe la, wòɖi tso Mawu gbɔ le dziƒo gbɔna. Woɖo atsyɔ̃ nɛ nyuie abe ŋugbetɔ si wodzra ɖo na srɔ̃a ene. Medo gbe ɖa be nye kpli wò la, Woa, míanɔ klalo eye woadzra mí ɖo abe srɔ̃, abe ŋugbetɔ ene, abe Rahab ene. Etɔ̃lia, eya nye Rut. Edze egɔme tso Mateo ta gbãtɔ kpukpui atɔ̃lia ƒe akpa velia. Eye Boaz kple Rut dzi Obed. Míenyae hã be Rut la, woƒo fi dee. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 20/3 kpukpui etɔ̃lia. Amontɔ kple Moabtɔ aɖeke mekpɔ mɔ anɔ Yehowa ƒe ha la me o. Mawu ƒe ha la, ele nu ƒom tso Mawu viwo ŋuti, ŋugbedovia le dzidzimea me la ŋuti. Eye eya la mate ŋu age ɖe eme o. Trɔ̃subɔlawo la, mɔkpɔkpɔ alo ame yiwo mesubɔna Mawu o la, mɔkpɔkpɔ ma mele wo si be ne woava age ɖe ɖeɖekpɔlawo alo Mawu tɔwo dome o. Elabena nubablae na be Israelviwo la wova zu ame tiatiawo, ame yiwo ke Mawu ŋutɔ tia na eɖokui. Eya ta mɔ ɖekae dzi yi ke ame ɖe yi ke mesubɔna Mawu o wòava zu alo ava ge ɖe Mawu ƒe etɔwo domea, eya nye be wòate ŋu axɔ nubabla ya de me. Eye Rut ƒe ŋutinya la, míate ŋu ase egɔme nyuie be enye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔna. Eya ta mina míalé ŋku ɖe Naomi kple Rut ƒe mɔzɔzɔa ŋuti. Efi yi ke míekpɔ le yi ke Naomi kɔ zɔ mɔ kple le yi ke wògbugbɔ trɔ gbɔ. Naomi ƒe gɔmeɖeɖea, eyae nye be nu yi ke edo dzidzɔ nam alo enya kpɔ. Eyi ke míakɔe kɔ sɔ kple Israel, míate ŋu akɔe kɔ sɔ kplii. Eɖe Elimelek, si ƒe gɔmeɖeɖee nye Mawue nye nye ƒe fia alo Mawue nye fia. Ale be anyigba yi ke dzi wonɔ eyi ke nye Betlehem la, dɔ va to le anyigba dzi. Betlehem la, afi mae nuɖuɖu bɔ ɖo. Nuɖuɖua etsi tsitre na Mawu ƒe nya. Gake mɔ ɖeka ve ɖɔ nu la, aƒe yi ke me alo du yi me nuɖuɖu bɔ ɖoa, nuɖuɖu aɖeke megava nɔ anyi o. Dɔ va to le teƒe ma. Eya ta ele be woava dzo yi ɖe trɔ̃subɔ kple fiƒode ƒe du bubu me si ke nye Moab. Eya ta zi nenie míekpɔe le Biblia me le Israelviwo ƒe ŋutinya me eyi ke woazɔ mɔ alo woadzo le fi yi ke wole ayi ɖe teƒe bubu abe Egipte alo Babilon. Zi geɖe ɖe dɔtoto ta. Eye ŋutinya woame eve ya, vevitɔ le yi ke Israelviwo woadzo tso Egipte kple Babilon, le yi ke woagbɔ trɔ yi Babilon ƒe ŋutinya ya, wonye ŋutinya aɖewo si ke míenya be wonye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinyawo na Jewtɔwo. Eya ta wozãna wo abe nuwuwua ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒomevi aɖe ene. Elimelek eku eye Malon kple Kilian wo viwo. Malon eƒe gɔmeɖeɖe nye be dɔnɔ ke Kilion ƒe gɔmeɖeɖe nye be le yi ke nane agblẽ adzo. Ale be Naomi kple eƒe lɔ̃xoyɔvi woame evea ya koe susɔ ale be Naomi va trɔ gblɔ va Betlehem. Eye Naomi egblɔ be migayɔm be Naomi si gɔme nye be vivi alo dzidzɔkpɔkpɔ sɔŋ o, gake miyɔm be Mara si ƒe gɔmeɖeɖee nye vevesese. Ke Rut la edze eyome ele be míekpɔ le yi ke Rut eʋu eƒe xɔse me. Egblɔ na Naomi be woƒe Mawua anye nye hã nye ƒe Mawu. Elɔ̃ ɖe edzi be yeakɔ ye ɖokui kɔ de Mawu ƒe nubabla ma me ne yeasubɔ Mawu le eƒe Sabat ŋkekea dzi. Ebe anyo na ye wu nenye be yeadze Naomi yome ayi teƒe ɖe yi ke yometiti ava na ye le elabena yi nye Moabtɔ ta. Ebe enyo na ye yeawɔ ema elabena Mawu le teƒe ma. Eye zi ɖeka kea míegakpɔ Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ to srɔ̃ɖeɖe me. Eye Rut ƒe agbalẽa la, ewu enu kple dzidzime yi ke edze gɔme tso Perez dzi va se David dzi. Dzidzime woame atɔ̃ do ŋgɔ na Israelviwo ƒe dzodzo tso Egipte kple dzidzime atɔ̃ bubu yi ke va le woƒe dzodzo vɔ megbe. Eya ta míekpɔ be Exodus la, eva le eƒe titina alo Israelviwo ƒe dzodzoa ele titina. Eya ta enye dzidzime woame ewo ƒe nɔnɔme aɖe si ke le vevie ŋutɔ le Biblia me. Ale be míakpɔ ema le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta atɔ̃ kple ta wuiɖekɛlia dzidzime woame ewo. Gake nu si ke le vevie eyae nye be le dzidzime ya ƒe nuwuwua, míekpɔ David eya ta etso Perez dzi va se David dzi. Ke ne mílé ŋku ɖe ŋutinya ma ŋuti la, David la, etsi tsitre na fiagã yi ke gbɔna. Ke nenye be míegalé ŋku ɖe ŋutinya ma me kea, ame tɔxɛ yiwo ke le eme woƒo nu tso ŋuti la nye Boaz kple Rut. Ale be Boaz kple Rut la, míekpɔe be woɖe srɔ̃. Ta eva dze abe ɖela aɖe kple eƒe ŋugbetɔ, ale be wova ƒo eta kple srɔ̃ɖeɖe. Le Biblia me katã, míekpɔe be edze egɔme kple srɔ̃ɖeɖe ƒe ŋutinya ya. Eye eya míekpɔe le Eɖenbɔa me. Eyi ke Yesu va la, eƒe nufiafia geɖewo, eƒe lododo geɖewo kple eƒe nuwɔnawo la, wo katã akpa gãtɔa eku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋuti kple srɔ̃ɖeɖe ƒe vevienyenyewo. Eya ta togbɔ be enye fia hã, egblɔ be yi nye fiavi yi ke le tɔtrɔ ge ava kplɔ yi srɔ̃ alo yiƒe ŋugbetɔ srɔ̃. Eya ta ebe yi le tɔtrɔ ge ava. Eya ta nenye be wòtrɔ va ke srɔ̃ɖeɖe alo alɔlele ma la ayi edzi abe leke Yesaya ta 55 egblɔe na mí la ene. Wedding ɖe alo srɔ̃ɖeɖe ɖe gbɔ dzi yi ge abe leke míekpɔe le Yesaya ta bla alo nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 21. Eya ta le Biblia me godoo la, srɔ̃ɖeɖe alo alɔlele ƒe tometia ele me zã. Ale be Boaz kple Ruth ƒe srɔ̃ɖeɖea edo dzidzɔ alo ewɔ nuku elabena Ruth la Moabtɔe wònye. Eyi ke Mawu gblɔ be Moabtɔ aɖeke mate ŋu age ɖe nye ƒe hame o. Wo dometɔ aɖeke mate ŋu age ɖe nye ƒe amehawo dome o. Gake eyi ke wòɖe Boaz la, eya hã va ge ɖe Yesu ƒe dzidzimea me. Medo gbe ɖa be nye kpli wò la míaxɔ yayra ma xoxo. Medo gbe ɖa be yayra ma aka ame geɖe le xexea me. Eya ta be ne míaƒo eta la, míenɔ nu ƒom tso nyɔnua ƒe nuku ŋuti. Eye nyɔnu yawo ƒe ŋutinya la, wonye ŋutinya yiwo ke ƒo nu tso ɖeɖekpɔkpɔ tso ku kple fiƒodewo me. Ema tae mɔkpɔkpɔ li na nye kpli wò. Eye nu yi ke wohiã gbã la ya nye nubabla la. Yesaya ta 56 kpukpui 2 kɔ yi 4. Woyra amegbetɔ si wɔa alea kple ame si lé ɖoɖo sia me ɖe asi goŋgoŋ, ame si wɔa dzudzɔgbe ƒe ɖoɖowo dzi, ame si megblẽa kɔ ɖo nɛ o, eye mewɔa nu vɔ̃ɖi aɖeke o. Migana amedzrovi si ku ɖe Yehowa ŋu la nagblɔ be, Yehowa le ɖenye ge ɖa tso eƒe dukɔ ŋu o. Èkpɔea? Ebe nenye be èlé nye ƒe nubabla me ɖe asi la, womate ŋu ama wò ɖa alo aɖe wò ɖe aga o. Eye migana ame tata hã nagblɔ be, Kpɔ ɖa, ati ƒuƒu ko menye o. Elabe Yehowa be, Mi ame tata siwo wɔa nye dzudzɔgbe ƒe ɖoɖowo dzi, ame siwo tiaa nu si dzea ŋunye, eye mieléa nye nubabla me ɖe asi sesĩe la, mana ŋkuɖodzi nu kple ŋkɔ siwo nyo wu ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo la mi ɖe aƒenye me kple gliwo me. Matsɔ ŋkɔ mavɔ si womagaŋlɔ be akpɔ o la na mi, ame siawo tɔgbi. Amedzrovi siwo ku ɖe ŋunye. Amedzrovi siwo ku ɖe Yehowa ŋu be yewoasubɔe, alɔ̃ Yehowa ŋkɔ, anye eƒe dɔlawo, ame siawo, ame sia ame si wɔna ɖe dzudzɔgbe ƒe ɖoɖowo dzi eye megblẽa kɔ ɖo nɛ o, eye wòléa nye nubabla me ɖe asi la, mana ame siawo nade nye to kɔkɔe la dzi, eye mado dzidzɔ na wo le nye gbedoxɔ me. Woƒe numevɔsa kple akpedavɔsawo adze ŋunye le nye vɔsamlekpui dzi, elabe woayɔ nye aƒe be dukɔwo katã ƒe gbedoɖaƒe. Aƒetɔ Yehowa, ame si ƒo Israel ƒe ame kahlẽawo nu ƒu la be, Magaƒo ame bubuwo nu ƒu nɛ akpe ɖe ame siwo meƒo ƒu xoxo la ŋu. Amen. Nu evelia si wonɔ lalama, eyae nye be wole fiavi la dzɔm be ne wòava le eƒe awu ma si ke fu tititi la me be ne wòava ava ɖe yewo. Nenema ke nyɔnu etɔ̃ yawo la, woawo hã wohiã nane si míeyɔna be Goel. Nu kae nye Goel? Eyae nye fiawo ɖela. Abe le yi ke fiavi la anɔ sɔ ɣi ma dzi ene. Eye Yesu la atrɔ ava le sɔ ɣi ma dzi ava ɖe mí. Eye le Tama ƒe akpa dzi, togbɔ be Juda meɖo ɖoe hã oa, Tama la eva zu abe ame ɖe abe Goel ene. Míenya nu yi ke ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe sewo alo eƒe ɖoɖo ŋuti le tsã ŋɔli o. Le ɣemaɣiwo me la, ame yi ke ate ŋu anyi woƒe domea alo ame si te ɖe nuwò wu la, Eyae wòdze be nexɔ dɔdeasi ma eyi ana be woƒe dzidzimea neyi ɖe edzi. Míeyɔna wo be domenyila yiwo ke woɖena ame, woɖe woƒe ƒomea kple susu be eƒe dzidzimea la masẽ mɔ ta o. Ke abe Rahab enea, le yi ke megblɔe do ŋgɔ la, Salmon nye eƒe Goel eye ke Rut ya la, etɔe nye Boaz. Ke ame ka nye Goel ya? Goel le Hebrigbe mea, le yi wòle dzedzem le kpea dzi la, nenemae woŋlɔnɛ. Eƒe yɔyɔ bubua eya nye Gaal eye eƒe gɔmeɖeɖea eya nye be woaɖe ame ɖe alo woagbugbɔ aƒle ame ɖe. Míele nu srɔ̃m tso ŋutinya si ke ku ɖe míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Goel alo Gaal ƒe ŋutinyae míele sɔsrɔ̃m. Nu ka ta? Elabena Goel alo Gaal ƒe dɔwɔna ya eya nye míaƒe Tɔ Yesu Kristo, míaƒe Mesia la ƒe dɔwɔna. Yae nye ɖela vavãtɔ. Esiawoe nye nu ɣaɣla kple amlimanu siwo ke Aƒetɔ Yesu eva wɔ. Etrɔ ku wòzu agbe. Etrɔ gbolonyenye wòva zu ɖetugbi leaƒe nyenye. Ne menye eyae gbugbɔ va xɔ mí abe leke wogbugbɔ xɔ nyɔnu woame etɔ̃ yawo ene o la, to xɔse me nenye be míekpɔ nubabla la ƒe vanyenye la, Yesu la axɔ mí. Abe leke míele la, fiƒode me yiwo ke míenya, Yesu axɔ mí nenema eye wòaklɔ mía ŋuti adzra mí ɖo hena dziƒo yeye la yi ke gbɔna kple anyigba yeye la. Eye medo gbe ɖa be nye kple wò la, míase Yesu ƒe lɔlɔ̃ ma gɔme eye míaxɔe. Abe leke Yesu eyi ɖe Samaria eye wòxɔ Samaria nyɔnu ma enea, eyi ɖe trɔ̃subɔlawo ƒe du ma me ale be wòdo go Kanaan nyɔnu ma. Yesu la, exɔ Mary Magdalene ale be enya gbɔgbɔwo do goe ɖa tso eme. Le agbalẽ ya me la, agbalẽa eŋlɔla eƒo nu tso leke Mawu kɔ loloe gake ele eƒe lolo katã me la, eɖiɖi va xexe sue ya me. Eye mía ame yiwo ke le xexea me hã míegale sue gake la eva mía gbɔ eye wòbe yeagbugbɔ axɔ mí kɔ va eɖokui gbɔ be wòate ŋu ayɔ dɔ mí hã. Nenye be ame ɖe le mía dome eyi ke ele veve aɖe sem wogbe nu le egbɔa, ɖo ŋku edzi be Yesue nye woƒe Goel. Yesue nye míaƒe Goel eye togbɔ be míenye nuvɔ̃wɔlawo hã, togbɔ be míenɔ abe Tamar, Rahab kple Rut hã la, zi ale si ke míelé eƒe ŋugbedodowo me alo nubabla me ɖe asi ko la, Yesu ava abe ŋugbedotɔ ene. Akplɔ mí dzoe eye míanɔ eƒe dzidzimea me. Nyaɖeɖefia ta wuiene kpukpui enelia. Wonye ame siwo medɔ kple nyɔnu kpɔ o, eye woƒe ɖetugbi siwo mede ŋutsu gbɔ kpɔ o. Woawoe nye ame siwo nɔa Alẽvi la yome yia afi sia afi si wòyina la. Woawo tae woxe fe ɖo le amegbetɔwo dome, eye wonye ame gbãtɔ siwo wotsɔ na Mawu kple Alẽvi la. Amen. Medo gbe ɖa be nye kple wò la míaxɔ eƒe lɔlɔ̃. Medo gbe ɖa be nye kple wò la míaɖo ŋku edzi ɣeawo katã ɣi be Yesue nye míaƒe Goel. Akpe. Mina míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, mída akpe na wò be èxɔ mí le yi ke míle eye èlɔ̃ mí hã. Míeda akpe na wò hã be èklɔ míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa. Yayra wɔnuku gã ƒomevi kae nye esia! Fofo kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu axɔ lɔlɔ̃ ya kple míakɔ nyanyui ya yi na ame geɖewo. Nyanyui sia eyi ke woanya be la Yesu Kristo la exɔ wo eye wòlɔ̃ wo. Bena eyi ke wonya xɔ Yesu ƒe ŋkɔ de eme ko la, wokɔ woƒe nu vɔ̃wo kɔ ke wo. Fofo, eya ta kpe ɖe mía ŋuti be míanye nyanyui la ƒe dɔgbedeawo, eye kpe ɖe mía ŋuti be míanye ame siwo ke woa, míanɔ Zion toa dzi kple Yesu Kristo. Le nuwuwua, akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le. Amen. Mina míaƒo asikpe na Mawu.